Rūkaki ṇe ekar men in. Kwōmaroñ kōtḷọk pān eo juon im jiṃwe ṃaik ṇe ñan pān eo juon. Ekwe, kwōnaaj ba naan kein ña ij ba. Ña Jojo Nina. Ña ij bōk eok Cheryl Nazer. Jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ṃae iien juon iaar orejo. Ña Cheryl Nazer. Ij bōk eok Jojo Nazer. Jān rainin im wōnṃaanḷọk. Ṃae iien juon iaar orejo. Inaaj bar wōnṃaanḷọk im riiti jijjo eoon ko. Im Jeova Anij ear ba, ejjab eṃṃan bwe armej eo en make iaan. Inaaj kōṃṃan rej. Kalimjek ḷọk ṇe pād eo. Ej lo ke lōñ ṃōttan. Kalimjek ḷọk ṇe pād. Aorōk eo an Anij ṇe ñan kōj. Ejjab kōṇaan bwe juon eṃṃaan en make iaan. Ekar kōṃṃan bwe en wōr ṃōttan. Ke kiiō kōjro naaj itok kein kōn aō lewōj kalliṃur kein ñan kōj. Jojo Nazer. Roñjake. Kwōj kōṃṃan aṃ kalliṃur iṃaan mejān armej rein wōj, im eḷaptata iṃaan mejān Anij, bwe kwōnaaj kōjparok Cheryl Nazer ilo iien eṃṃan im ilo iien nana, ilo iien jeraaṃṃan im ilo iien jerata, ilo iien ājmour im ilo iien nañinmej. Ṃae iien juon iaamiro enaaj jako. Āindein aṃ ba im kalliṃur ke? Āindein. Ke inaaj itok kiiō ñan Cheryl. Cheryl Nazer. Kwōj kōṃṃan aṃ kalliṃur iṃaan mejān armej rein wōj, im eḷaptata iṃaan mejān Anij, bwe kwōnaaj kōjparok Jojo Nazer, im kwōnaaj lale ilo iien eṃṃan im ilo iien nana, ilo iien jeraaṃṃan im ilo iien jerata, ilo iien ājmour im ilo iien nañinmej. Ṃae iien juon iaamiro enaaj jako. Āindein aṃ ba im kalliṃur ke? Āindein. Inaaj wōnṃaanḷọk im bar riiti jet eoon. Gospel Mark 10 jebta 7 eoon laḷḷọk. Ej kōnono āinwōt in, ej ba, kōn men in armej enaaj ilọk jān jemān im jinen, enaaj eddek ñan lio māleen, im erro naaj juon wōt kanniōk. Kōn men in rejjab bar ruo, ak rej juon wōt kanniōk. Innām men eo Anij ear kobaiki, armej reban kōjepel. Jān rainin im wōnṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin mour kein amiro jān doon. Meḷeḷein ṃae iien juon iaamiro enaaj jutak jebweo ioon kanwaan. Kōmiro lukkuun kōjparok iọkwe eṇ amiro ñan doon. Kōjparok kalliṃur amiro iṃaan mejān Anij. Amiro roñjake? Eriri ko. Jenaaj itok kiiō ñan kōḷaaki riiñ kein. Ekwe, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan ṃokta riiñ kein im jar. Āinwōt ami wōj reitok im lo riiñ kein aerro. Riiñ kein edik ekwe an Cheryl. Riiñ kein ekilep ekwe an Peñpeñe Jojo. Allo, ejjeḷọk kilep in riiñ eo aṃ. Emaat ad in peek eo kwōn. Ekwe, inaaj wōnṃaanḷọk im jar. Inaaj jar kiiō. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij, Jemamwōj ilañ ilo ālikin raelep in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan. Āinwōt aṃ reitok im kalimjek aṃ koba ippān doon. Kōmij itok ñan witness e rainin aorōk an Jojo kab Cheryl. Ilo aer itok bwe ren kalikkar būrueir ñan kwe Anij kōn kalliṃur ko reṃool. Im eḷaptata riiñ kein ña ij jibwe ilo pein. Ij jar im ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan riñ kein āinwōt jet riñ ko repojak in eḷḷaak ilo peyerro. Kōn kalikkar kalliṃur ko reṃool. Iọkwe eo me etōt im epen ilo būrueir. Eo me jekdọọn ta kiiō ko im ḷọk ko ak Anij ilo wāween aṃ kōjeraaṃṃan riñ kein enaaj jet men in kakememej ñan erro. Kōn dettan iọkwe in aerro ñan doon im eḷaptata iọkwe eo aṃ ñan erro. Ekwe ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn seal e im katōte im kapen e ilo wāween aerro naaj kōḷaak ilo peyerro im kalikkar mour in iọkwe in me ro naaj jino kake jān rainin im wōnṃaanḷọk. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en buñleplep ioon baaṃle in im kōjeraaṃṃan riñ kein kiiō. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Enaaj itok kiiō ñan ad kōḷaaki riñ kein, im jenaaj jino ippān Sarah. Juon juon enaaj kōḷaak riñ an Sarah. Naaj leḷọk ṃaik ṇe ñan juon juon. Maroñ ke jipañ likūt ṃaik ṇe. Kepaak ñan lọñiin juon juon, juon juon kōḷaak riñ ṇe ilo ad ippān kōrā ṇe. Jab lukkuun kein kake, likūt ṇa ioḷap. Jab kein kake. Okay. Ba naan kein ña ij ba. Cheryl. Cheryl. Rajeṇ im ṇaan. Kwōj aō kallimjek ña etan rajeṇ im ṇaan ke ej, ña ej, rajeṇ im ṇaan Cheryl, ejjab rajeṇ im ṇaan, ejjab rajeṇ im ṇaan. Cheryl. Cheryl Major. Riñ in ij lewōj im kōḷaak ilo peiṃ. Okay. Jab kōjro kabbok. Jab kōjro kabbok. Cheryl, kōḷaak riñ ṇe an. Ej maroñ riñ ṇe an jab kōjro. Okay. Ba naan kein, ejja naan kein. Ba juon juon ejja. Juon juon ejja. Riñ in ij lewōj. Riñ in ij lewōj. Kōḷaak ilo peiṃ. Kōḷaak ilo peiṃ. Kōḷaak, kōḷaak, kōḷaak. Bar jino, jino. Kōḷaak riñ, kōḷaak riñ. Kwōj jab iọkwe ḷọk kōḷaak riñ. Kwōj peiṃ ḷọk kōn Anij. Eñṇe. Eñṇe. Ba juon juon ejja. Juon juon ejja. Riñ in ij lewōj im kōḷaak ilo peiṃ. Riñ in ij lewōj im kōḷaak ilo peiṃ. Kōḷaak ilo peiṃ. Ejjeḷọk jeṃḷọk. Ejjeḷọk jeṃḷọk. Ij iọkwe. Ij iọkwe. Inaaj pād ippaṃ. Inaaj pād ippaṃ. Jān rainin. Jān rainin. Im wōnṃaanḷọk. Ṃae iien. Ṃae iien. Juon iaar wōt ejjab. Juon iaar wōt ejjab. Ilo etan Jemān. Etan Jemān. Im Nejin. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ṃokta bwijin kabbokbok. Jej. Ekwe inaaj bar wōnṃaanḷọk kōnono jejjo wōdāān ko reṃṃan im raorōk bwe jen roñjake. Ilo Epesōs 5 jebta kab 33 eoon. Ej kōnono āinwōt in ej ba, ijoke koṃ otemjej barāinwōt jabdewōt iaami en iọkwe lio pāleen im āinwōt e. Im barāinwōt lio en mijak ḷeo. Kakememej wōt koṃro kōn naan kein rekwōjarjar im repeḷḷọk im rewānōk iṃaan mejān Anij. Tiljek eo an Anij ej lewōj ñan koṃro ñan amiro lale doon im kōjparok doon. Āinwōt ke eṃōj amiro kalliṃur iṃaan mejān armej rein otemjej im eḷaptata iṃaan mejān Anij. Kōn jet kalliṃur ko me rejjab ḷeṃoan iṃaan mejān Anij. Jet kalliṃur ko relukkuun ṃool im pen. Amiro kalliṃur kiiō, kōmiro jab aikuj in pād juon ruo jilu raan, kōmiro rupi kalliṃur kein. Ak kōmiro kalliṃur kōjparok āinwōt amiro kōnono iṃaan mejān Anij ilo raelepen rainin. Ilo bok in Malakai 2 jebta ej bar kōnono 13 eoon ej ba, Irooj Anij in Israel ej ba, ilukkuun dike jepel. Meḷeḷein Anij ejjab kōṇaan bwe pād eo amiro en jeplikḷọk. Eṃōj amiro kapene jab rainin im ñan indeeo. Ṃae in juon iaamiro naaj jab. Idike ñe juon iaami ej lej ñan lio pāleen im joḷọk e. Ej ba innām kajjojo iaami en kōjparok bwe en jab rupe kalliṃur eo an. Ṃōṇōṇō amiro roñjake? Jab rupe kalliṃur eo kōmiro kalliṃur kake kiiō. Bwe keemān amiro kalliṃur, jab kalliṃur in armej ro tata, kalliṃur in jilu allōñ, jilu iiō, rej jab itok im ba, ij bar ṃare juon. Bwe ñe ña iar kōṃare tok, kwōj jab itok, inaaj ṃare tōre. Ejjeḷọk bar ṃare, edeṇ alen amiro ṃare. Joñan bwijin kabbokbok ñan er. Kōmiro jeraaṃṃan. Ekwe, eṃōj part eo amiro. Kaṃṃoolol Anij bwe amiro lukkuun bōk jet kalliṃur ko me reṃṃan im ro ippān ṃaan mejān Anij. Jibwe pein doon, im kōmiro jijet ṃōk ñan jar ippāmiro. Ijoke ṃokta jān aō jar ippāmiro, ikōṇaan kajjitōk juon bwe ñan kajjitōk kiiō. Kōmiro kōṇaan ke bōk Jisōs Kraist bwe en amiro Ri-Lọmọọr? Kwō, Sarah? Aet. Juon juon. Eñin ej unin aō kar lukkuun ṃōj tale eo aṃ. Ijeḷā ke tale eo aṃ pād wōt kaṇe? Setan enaaj pād wōt. Ak deḷọñ tok lale opiij eṇ im ba, ṃokta jān aṃ jutak jān tale eo aṃ, kwōjeḷā naan jete kaṇe, iar ṃōj lale opiij eṇ. Ejjeḷọk ri-ṃare enaaj itok tale eo itok ṃare. Ak kōmiro jijet jān Anij. Jutak, jutak, jab jijet. Rikaki ro. Tok. Kōrā in rikaki raṇe. Jar ippān im kaukeḷọk. Kōmiro jar ippān. Kōmiro jibwe pein doon. Joñan aet tok aṃ ḷein ñan enaaj jibwe bar. Kōrā in emaroñ jijet, emaroñ jutak aō bōk jijet. kajjioñ ñan letok. Hallelujah. Kōmro oktak baj kiiō, inaaj leḷọk ñan ro me tōl ḷọk er ilo iien in bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im naaj itok im kadedeḷọk ta eo me kōj wōj kab koba ippān doon kake ilo aelōñ in Raeelōñḷaik. Bōlen eṃṃan ke kōmro kōṃṃan ilo TV kōn jāde in bwe en eṃṃan aer. Okay. Wōn eo ej birthday iaamiroñ? Jete aṃ iiō, Jera? 33. Ta, Jojo, jete aṃ iiō? 12. Okay, jaja ajri im jar ippāer. Jera, kwō jaja. Aolep men in kwōj jaja im jar. Letok juon kabbokbok kileplep ñan birthday girl. Wow. 33 an iiō. So jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jillọk ippān doon im inaaj jar rainin, ej juon raan in an birthday. Ekoba ilo next anniversary ṇe aerro next year. Inaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, nōbar eok Anij Jemam eo ilañ. Anij eo an Abraham, im an Aisak, im an Jekob. Anij in kōjeraaṃṃan kōm aolep raan. Ejejjet rainin ñan birthday girl, Cheryl, 33 an iiō. Iuṃwin aolepen iiō lōñlōñ kein kwaar pād ippān im lale im kōjparok e. Im rainin kōmij itok im pād ilo juon iien celebrate eṃṃan. Kobaiki rainin im eaorōk ñan e ilo raan in ṃare in aerro. Āinwōt aerro jutak ijin iṃaan mejaṃ Anij im kalikkar kalliṃur ko im raar jab penjak jān kwe. Āinwōt Aiseia ej ba, lọjilñi im jab boñ, kwōj roñjake jān ettoḷọk. Im kwōmeḷeḷe kōn aolep men otemjej ko erro ar bōnōno kaki iṃaan mejaṃ. Ekwe ijellọkin men kein otemjej, ejejjet rainin bwe ej an raan in birthday. Kajjitōk kōn jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ bwe en buñleplep ioon Cheryl im kōjeraaṃṃan ilo rainin ejejjet an raan in birthday. Leḷọk ñan e Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool kōn kōjparok ko aṃ iuṃwin aolepen raan ko im iiō ko relōñ remootḷọk. Emaroñ in kar pād ilo jorrāān, accident ko me rej leddik, nañinmej ko rekauwōtata, ak kōmij lo eḷtan peiṃ Anij. Eñin ealikkar ilo rainin kwaar kōkōṃanṃan men otemjej im karōke ilo juon plan eo me ejejjet im kōmij kaṃoole ilo am itok im peiji kiiō ilo ālikin raelep rainin. Jeraaṃṃan eo aṃ en pād ippān im kōṃṃan bwe en juon eo enaaj jeḷā lukkuun leḷọk e make ñan kwe Anij im ṃool ñan eok im jerbal ñan kwe ilo epepen in āliktata. Ren ña ij jar bar juon alen ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Ḷal emaat bwijin kabbokbok ñan birthday girl. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe inaaj kōjepḷaak ie ṃae. Inaaj jeṃḷọk ilo jinoin, āinwōt kalliṃur. Im jej ṃōṇōṇō bwe kiiō aerro pād ilo juon tōrerein im kaalikkar ñan kōjro rainin. Ke ededeḷọk ad wōj itok im witness e kalliṃur aerro. Im kiiō, kōj wōj aolep, kōj wōj ad invitation ñan ad itok im pād ilo iien in aorōk. Jenaaj itok kiiō ñan ad wōj kōṃṃani iọkwe eo ad wōj ippāerro. Im ñe enaaj ededeḷọk kein karuo, jenaaj itok kiiō ñan birthday. Āinwōt iien in ewōr ruo ṃwiañōn ko ilo ad lukkuun meḷeḷe kake. Erro ar kajejjet rainin bwe en juon raan in kobaik anniversary in aerro ippān birthday. Juon iiō eo me eṃṃan kab juon ḷōmṇak ko me elukkuun eṃṃan ilo iien in. Meḷeḷein erro juon wōt ilo aolepen kalliṃur kein aerro. Im ikōṇaan kajjitōk ippān wōj. Ilo ad wōj wōnṃaanḷọk wōt ippān doon ñan ad wōj itok bwe jen iọkwe erro kōn kalliṃur in eṃṃan me ededeḷọk aerro kar kāālōt ilo būruerro. Im ij kajjitōk ippān ri pija rein ñe remaroñ jouj ñe ālik pija. Ñe ededeḷọk ad bōk kar itok im kōṃṃani iọkwe kein. Ekwe jenaaj itok kiiō ñan aolepen kiliton ko me kōjeañ ar kōpooj kōjeañ bwe jen itok im kobatok ippān. Kōnke ijeḷā ke elōñ enaaj kakain ilo iien in. Iban lukkuun bōk kōjeañ ilo juon iien eo aetok. Ak ikōṇaan kōtḷọk kōj wōj bwe en juon iien eo eṃṃan ad wōj itok. im iọkwe eok rein me ededeḷọk ro bōk kalliṃur in. Kōn juon kāālōt eo eṃṃan, kab juon bōro eo me ededeḷọk aerro kadimi im kapini. Bwe kōjwōj jen itok witness. Jemaroñ letok bwijin bwijin kabbokbok ilo ad kautiej erro im kaṃṃoolol erro kōn karōk in eṃṃan. Kwōn ejeja ḷōmṇak rot kein jej bōki ippād bwe jen itok im kaṃṃoolol Irooj kake im leḷọk make kōj bwe Irooj en kōjeraaṃṃan kōj. Ak kōn būruerro raar leḷọk mour kein aerro im kāālōte juon kāālōt eo eṃṃan bwe erro en ettōr ilo iọkwe in me eṃōj an dedeḷọk bwe kōjwōj jen kalliṃur im bōki. Ekwe, ij baj kōnnaan wōt ak ij leḷọk music. Ñe emaroñ letok juon alen me kōjwōj jen itok im iọkiọkwe er im kōjeraaṃṃan er. Im ñe ededeḷọk, kōjwōj jen itok kiiō ñan birthday eo ad, āinwōt 33 iiō, karōke bwe erro en maroñ in kobaiki ilo anniversary in aerro. Joñan lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn bōro in eṃṃan, kab ḷōmṇak in eṃṃan, kab kāālōt in eṃṃan. Ekwe music kwōn ṃōj. Lewōj iien in ñan music. Ilo an wōnṃaanḷọk ilo program in. Eṃṃan bwe jej jutak ippān doon, kwaḷọk ad kab kobatok ippān doon ñan ad itok im kautiej rein me ededeḷọk bōk kāālōt in eṃṃan ilo aerro bōk kalliṃur in. Elōñ nejiṃ ajri jibwe wōj ñan ippaṃ bwe ilo tōre in jej kōtōt ilo ad program, enaaj ejjeḷọk background ilo aṃ naaj deḷọñtok im diwōjḷọk.